Beograd River Fest i ove godine u Beograd dovodi velikane svetske muzičke scene. Ana Netrebko i Jusif Eyvazov upravo su to. Premijerno u Srbiji, odakle stižu sa nastupa iz veličanstvene arene u Veroni, a nakon Beograda idu u Milano. To je posebna čast i za našu zemlju i za naš grad, a nama je posebno drago da Plato Geozavoda i Beograd na vodi dobijaju svoj veličanstveni tradicionalni letnji festival koji očigledno ima atmosferu kakva je nezapamćena u Beogradu.